Kha tu lio ah atu kan dirhmun ah a linsa ngaimi bu na ka kong te kha biapi tuk ah nan chiah. Hriamtlai phu pakhat te pi ka ti lo maw? Hriamtlai phu pakhat te a rak si ve. An president pakhat te rak si ve. Sinain a kut tangah ralkap zeimawzat te an um ve. Cu hna nih cun mit awng hlaing uico kha zeimawzat cu an den an phomh an thah ve hna. Vaurawng tlang aunak zong in a tlawmpal te dirkamhnak bu le ka le a phoih pawl kha kan rak tuahpiak hna. Nan zaram hlah u. Kan rak tuahpiak hna i kan tuahpiak lio hna ah khan zakhat ah zakhat Kawl ralkap a dohmi an si ko. Cun kan thopat lio hna le kan dirkamh lio hna ah khan mah tangka kha mit awng hai kahnak le dohnak an rak hman ko. Mah kha cu a pi cang. Pakhat le pakhat i sual sak phun in ahohmanh um hlah usih. Pakhat a pahnihnak ah bu na ka kha khat zongah kik lo lum lo fang in a vak. Mah pa hi lu le tuahmi a rak si. Atu ah cylinder nak a tuahmi hmanthlak nan hmuhmi ah khan meithal dang le pistol hna zong a pekmi hna le a chanhmi hna nan hmuh lio ah a khel ah pistol ai thlaihmi kha a thli tein ralbawi pakhat cu an rak khat cia cang ti kha Kawl ralkap nih Min Aung Hlaing nih ralkap bo ngei reng ngei dirhmun ah rak chiah cang ti kha fiang. Cucaah cun a kuttang minung tu kha tisa an ngei deuh. Amah bu na kanak an maw? A kuttang ralkap hna kha a lin an vun an surrender ti kha a kan thei lem lo. Amah himnak le amah luatnak fang in a vak. A ngaihchiah tampi he a kal lai. Nicah cun Bunaka hi a kuttang ah ralkap tampi an um zongah a zei paoh khi amah nih a control dihmi si tikah amah business caan amah personal caan hi dothlennak zong hi a rak kalpi ti kha fiang. Cucaah cun hi pa a chuah a luhnak kong ah pe a chuah a luhnak kong he pehtlai in khua a ruat khomi he a ruat kho lo deuhmi he rak buai ti hlah u ti kha zaangfah ka van in nawl hna. Bu na ka lawng si lai lo. A ra laimi ah hin hriamtlai saduak zau in mibu hme tete thazaang a hme nawnmi he khuazei ah dik an kal lai i khuazei ah dik an luh te lai i khuazei ah dik an cylinder lai khuazei ah dik an fonh ṭhan te lai. Duhsa tein phu hme tete kha ai fonh ai fonh ai fonh lai i phu nganpi ah chuak ṭhan te lai. Kan Chin hriamtlai vialte zong hi duhsa tein kan i fun kan i fun lai i party pakhat group pakhat hriamtlai phu pakhat ah kan i fon ve te ko lai. Khakha vawleipi i a phoih si tete a hme tete khi caan sau an kal lomi khi kan hmuh khawhmi hmuh khawhmi a si. Tu zongah bu na ka bantukin a ra laimi tu hnu kum li nga a rauh rih hoi ahcun maw mah bantukin bu na ka bantukin bu ngan deuh ah party ngan deuh ah ai sih ṭhan i ai kom ṭhan i ai fon ṭhanmi an um te ko lai ti kha hi hmun te van chim ka duh. Bu na ka kong ah ahohmanh phunzai hlah u. A phung si ko, vawlei nih a kalpi mi phung si ko. A duh a right a ngei, a duhnak ka paoh ah a lut a chuak kho, ai thim kho. Cucaah cun lu le pa si khi pa khi ti kha van chim ka duh. Tampi kai lawm.